السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک نعت پیش خدمت ہے، آپ سب حضرات سے گزارش ہے درود شریف پڑھ لیجیے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ روک لیتی ہے آپ کی نسبت، تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں۔ روک لیتی ہے آپ کی نسبت، تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں۔ یہ کرم ہے حضور کا ہم پر، آنے والے عذاب ٹلتے ہیں۔ اور یہ کرم ہے حضور کا ہم پر، آنے والے عذاب ٹلتے ہیں۔ اور اب ہمیں کیا کوئی گرائے گا، ہر سہارا گلے لگائے گا۔ اور اب ہمیں کیا کوئی گرائے گا، ہر سہارا گلے لگائے گا۔ ہم نے خود کو گرا لیا ہے وہاں، ہم نے خود کو گرا لیا ہے وہاں، گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں۔ ہم نے خود کو گرا لیا ہے وہاں، گرنے والے جہاں سنبھلتے ہیں۔ اور اپنی اوقات صرف اتنی ہے، کچھ نہیں بات صرف اتنی ہے۔ اپنی اوقات صرف اتنی ہے، کچھ نہیں بات صرف اتنی ہے، کہ کل بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے، کل بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے، اب بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے ہیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کل بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے تھے، اب بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے ہیں۔ اور وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی، وہی بھرتے ہیں جھولیاں سب کی۔ وہ سمجھتے ہیں بولیاں سب کی، وہی بھرتے ہیں جھولیاں سب کی۔ آؤ بازار مصطفیٰ کو چلیں، کھوٹے سکے جہاں پہ چلتے ہیں۔ آؤ بازار مصطفیٰ کو چلیں، کھوٹے سکے جہاں پہ چلتے ہیں۔
اور یہ کرم ہے حضور کا، ورنہ کھوٹے سکے کہاں پہ چلتے ہیں۔ یہ کرم ہے حضور کا، ورنہ کھوٹے سکے کہاں پہ چلتے ہیں۔ ساتھیوں آؤ اب مدینے چلیں، کھوٹے سکے وہیں پہ چلتے ہیں۔ ساتھیوں آؤ اب مدینے چلیں، کھوٹے سکے وہیں پہ چلتے ہیں۔ روک لیتی ہے آپ کی نسبت، تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين۔ أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما۔ صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ بزرگان محترم، حضرات علماء اکرام اور میرے عزیز بچوں، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں توفیق دی کہ ہم نے ابھی باجماعت نماز پڑھی اور اللہ کے گھر میں اللہ کی اور اس کے رسول کی اور دین کی کچھ باتیں کرنے کے لیے بیٹھے۔ توفیق یہ ایک ایسی چیز ہے کہ
اللہ جس کو دے وہ بہت خوش نصیب ہے، اور جب لینے پہ آتا ہے تو اللہ تعالی عین موقع پہ توفیق چھین لیتے ہیں۔ ایک نواب صاحب کا قصہ لکھا ہے کہ نواب صاحب نے یہ ارادہ کیا کہ صبح شکار پہ جائیں گے۔ اپنے خادم سے یہ کہا کہ تم تیاری کر لو، بندوقیں رائفل تیار رکھنا، گھوڑے تیار رکھنا، ہم لوگ جائیں گے صبح شکار پر۔ اس نے سارا سامان تیار رکھا، صبح نکلے۔ دوپہر کو کہیں جنگل میں ایک چھوٹی سی مسجد نظر آئی، تو خادم نے یہ کہا کہ حضور اگر آپ اجازت دیں تو میں نماز پڑھ لوں۔ نواب صاحب نے بڑی ناراضگی کے ساتھ یہ کہا کہ یہی وجہ ہے میں تمہارے ساتھ آنا نہیں چاہتا، کیونکہ تم وقت بہت ضائع کرتے ہو، جاؤ جلدی سے پڑھ کے آؤ۔ اس نوکر نے اور اس خادم نے یہ کیا کہ رائفلیں تو پکڑائیں نواب صاحب کو، اور وہ جا کے مسجد میں نماز پڑھنے بیٹھ گئے۔ بظاہر یہ لگتا تھا کہ جیسے کوئی محل ہے اور محل میں بادشاہ بیٹھا ہوا ہے اور ایک سیکیورٹی گارڈ رائفل لیے ہوئے دروازے پہ کھڑا ہے۔ 5 منٹ 10 منٹ آدھا گھنٹہ، آدھے گھنٹے سے زیادہ ہو گیا، 1 گھنٹہ ہو گیا، تو وہ نواب صاحب سے رہا نہیں گیا۔ انہوں نے کہا کہ ارے رمضانی آتا کیوں نہیں ہے؟ رمضانی نے کہا کہ حضور میں آنا چاہتا ہوں، مجھے آنے نہیں دے رہے۔ انہوں نے کہا مسجد میں تو کوئی ہے نہیں، تجھے کون آنے نہیں دے رہا؟ انہوں نے کہا حضور جو آپ کو باہر سے اندر نہیں آنے دے رہے، مجھے اندر سے باہر نہیں آنے دے رہے۔ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد. Chers frères, notre invité a lu le khutbah masnoun et ensuite il a récité ce verset du Coran dans lequel Allah subhanahu wa ta'ala dit Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa qulu qawlan sadida. Que vous les croyants craignez Allah subhanahu wa ta'ala et dites la parole qui est juste. Yuslih lakum a'malakum. Allah subhanahu wa ta'ala fera en sorte que vos actions seront bonnes. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Et Allah subhanahu wa ta'ala pardonnera à vos péchés. Wa man yuti'illaha wa rasulahu. Et celui qui obéit Allah subhanahu wa ta'ala et son prophète, faqad faza fawzan 'azima. C'est-à-dire cette personne-là aura une réussite, la plus grande des réussites. Maintenant, continue en disant que mes chers frères et sœurs, mes chers ulama, mes chers enfants, nous devons remercier Allah subhanahu wa ta'ala, le clément, le miséricordieux, qui nous a donné le tawfiq, cette insufflation divine de la part d'Allah subhanahu wa ta'ala, de pouvoir accomplir la salat en jama'a, en congrégation. Et ce, dans la maison d'Allah subhanahu wa ta'ala. Également, nous devons remercier Allah subhanahu wa ta'ala qui nous a donné le tawfiq de rester après la salat pour écouter quelques paroles d'Allah subhanahu wa ta'ala et de son prophète sallallahu alayhi wa sallam. On a dit que le tawfiq, cette insufflation divine dont nous avons parlé, ça c'est quelque chose que Allah subhanahu wa ta'ala il accorde à celui qu'il veut. Et la personne à qui Allah subhanahu wa ta'ala a accordé le tawfiq de faire les bonnes actions, cette personne est une personne qui est bienheureuse, une personne qui est chanceuse. Sinon, Allah subhanahu wa ta'ala peut reprendre ce tawfiq et il peut l'enlever d'une personne s'il en a envie. Pour comprendre cela, il raconte l'histoire d'un homme, on surnomme les nawab, c'est-à-dire un noble. Personne noble donc, qui a fait l'intention d'aller chasser. Et donc il dit à son serviteur de préparer les chevaux
de préparer les fusils pour la chasse. Alors son serviteur, comme l'ordre lui a été donné, il prépare. Et le lendemain matin, il sort pour la chasse. Lorsque son serviteur voit dans cette partie de terre, il y avait une petite masjid. Et donc, il a eu l'envie donc d'aller se rendre à cette masjid et de faire 2 rakats de salat et d'adorer Allah subhanahu wa ta'ala. Alors il a demandé l'autorisation à son maître et ce dernier s'est énervé. Il s'est énervé pourquoi? Parce qu'il a dit que toi, à chaque fois que je t'amène pour me rendre service, eh bien qu'est-ce que tu veux? Tu vas perdre ton temps. Alors que son serviteur voulait uniquement accomplir des rakats de salat et adorer Allah subhanahu wa ta'ala. Alors, le serviteur est parti, il a accompli quelques rakats de salat, mais le maître, il ne pouvait pas supporter cette absence et il n'a pas eu la patience. Alors il est venu avec l'air énervé et il est parti appeler son serviteur et il lui a dit: mais qu'est-ce qui t'empêche de revenir? C'est-à-dire, qu'est-ce qui t'empêche de quitter cette masjid et de revenir pour me rendre service? Alors le serviteur, il a dit cette parole, il a dit que je ne peux pas revenir. Alors le maître lui a dit: comment est-ce que tu ne peux pas revenir? Il n'y a personne qui t'empêche de revenir. Alors il a dit cette parole en réponse, il a dit: celui qui t'empêche de rentrer dans cette masjid, c'est celui-là même qui m'empêche de sortir de cette masjid. अल्लाह की तौफीक है कि जिसकी वजह से अभी इस वक्त हम अल्लाह के घर में बैठे हुए हैं और अल्लाह का जिक्र करने के लिए यहाँ पे मौजूद हैं। जितना भी शुक्र अदा किया जाए इस पे अल्लाह ताला का हुक्म है। मैंने आपके सामने एक कुरान करीम की आयत तिलावत की है जिसमें अल्लाह ताला ने हमें मुखातिब किया, या अय्युहल्लज़ीना आमन, वो जो ईमान लाए। या अय्युहन नास नहीं कहा, बल्कि हमें मुखातिब करके अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ए ईमान वालो अल्लाह का खौफ पैदा करो, तकवा पैदा करो अपने अंदर। अब अल्लाह ताला ने हमें अपने घर में तो तौफीक दे दी बैठने की, हमको कुरान करीम पढ़ने की तौफीक भी देता है, अल्लाह ताला हमें नमाज पढ़ने की भी तौफीक देता है। अगर हम कुरान करीम को समझे नहीं तो हमारा बैठना और पढ़ना इबादत तो है, लेकिन हमें अगर उससे सही फायदा उठाना है तो हमें ये चाहिए कि हम उसके माना को समझें, उसके मतलब को समझें और अल्लाह से उसी तरीके की लौ लगाएं कि जिस तरीके से अल्लाह ने अपनी मोहब्बत में हमें इस घर में बैठने की इजाजत दी है। On a dit que Allah subhanahu wa ta'ala, il nous a accordé donc ce tawfiq de venir dans sa maison. De venir dans la maison d'Allah subhanahu wa ta'ala et de penser à Allah subhanahu wa ta'ala et de faire son adoration. On a dit que malgré tout le shukr et le remerciement qu'on va faire à Allah subhanahu wa ta'ala, pour donc le remercier qu'il nous a amené dans sa maison et pour l'adorer, malgré tout le shukr qu'on va faire, ça ne sera pas suffisant. Allah subhanahu wa ta'ala, dans le verset que Ma'ana a cité et que nous avons traduit, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, jusqu'à la fin, Ma'ana dit que dans ce verset-là, Allah subhanahu wa ta'ala, il s'adresse à nous, il s'adresse à ceux qui ont amené iman. Ya ayyuhalladhina amanu. Allah subhanahu wa ta'ala n'a pas dit Ya ayyuhan nas, oh les gens. Il a spécifié ceux qui ont amené iman. Le message, c'est quoi? Ittaqullah. Craignez Allah subhanahu wa ta'ala. Amenez le khawf, la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala dans votre cœur. On a dit que Allah subhanahu wa ta'ala, il nous a appelés dans sa maison pour faire son dhikr, pour l'évoquer, pour se souvenir de lui et pour lire le Coran.
Il dit, mais si nous ne comprenons pas le message du Coran, certainement nous aurons la récompense de faire ibadah, c'est-à-dire d'adorer Allah, mais on ne pourra pas profiter pleinement du message, de ce qu'Allah subhanahu wa ta'ala veut nous faire comprendre. Donc, si nous allons faire l'effort de comprendre le Coran, alors à ce moment-là, nous pourrons aimer Allah subhanahu wa ta'ala comme il se doit et nous pourrons nous accrocher au dîn d'Allah subhanahu wa ta'ala comme il le mérite. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ہمیں ایک شارٹ کٹ بتایا ہے جنت کا. اگر کوئی ڈاکٹر مثال کے طور پہ آپ کو نسخہ دے کہ 2 گولی صبح، 1 گولی دوپہر، 3 گولی شام کو اور 1 گولی پھر رات کو، آپ کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا اس پہ عمل کرنا، اس لیے کہ یاد ہی نہیں رہے گا کہ کون سی گولی کس وقت کتنی گولیاں کھانی ہیں. لیکن اس کے برعکس اگر کوئی دوسرا ڈاکٹر کہے کہ یہ کیپسول ہے، یہ آپ 1 روز کھائیں، تو یہ شارٹ کٹ ہے یا نہیں؟ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ایسا نسخہ دیا ہے ہمیں کہ جو مختصر ہے اور بہت جامع ہے. اگر ہم اس پہ عمل کریں تو اللہ تعالیٰ ہمارے جو جنت کا راستہ ہے وہ ہمیں بتا رہے ہیں. مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ 2 کام تم کرو، اور 2 کام اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میرے ذمہ ہے، میں کروں. کیا کام تم کرو؟ ایک تو اپنے اندر تقوی پیدا کرو، یعنی خدا کا خوف لاؤ. وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا، اور ٹھیک بات کہو. بس ایک اللہ کا خوف اپنے دل میں رکھو اور ایک سچ بات کہو. جو دل میں ہو وہی زبان پہ ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یہ 2 کام تم کرو اور 2 کام میں کروں گا. وہ کیا ہیں؟ فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم. میں تمہارے اعمال کو درست کروں گا اور تمہارے گناہ معاف کروں گا. کسی کو کیا چاہیے؟ اگر اس کے گناہ معاف ہونے کی شیورٹی اور اس کو گارنٹی مل رہی ہے، اس کے بعد کیا چاہیے؟ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ ہماری زندگی کا مقصد ہے اللہ کی رضا اور ہمارے گناہوں سے بخشش. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یصلح لکم اعمالکم، میں تمہارے اعمال درست کروں گا، اور ویغفر لکم ذنوبکم، اور تمہارے گناہ بھی میں معاف کروں گا. Maana dit que, en réalité, dans ce verset que nous avons récité devant vous, Allah subhanahu wa ta'ala, il nous montre un chemin, un raccourci vers le paradis. Il dit, pour exemple, juste pour comprendre, on donne l'exemple que si d'un côté, il y a un médecin qui nous donne une ordonnance pour prendre tel ou tel médicament, par exemple 2 fois par jour, le matin, le soir, bien le midi, une ordonnance un peu compliquée, un peu difficile. Et de l'autre côté, un autre médecin, il nous donne un seul comprimé, un seul cachet pour prendre, par exemple, 1 fois par jour. Et bien cette ordonnance-là est plus facile. C'est plus facile à retenir, c'est plus simple. De la même manière, Allah subhanahu wa ta'ala, à travers ce verset, il a voulu nous montrer un chemin qui est simple, qui est facile pour accéder au Jannah, au paradis. En fait, Allah subhanahu wa ta'ala dit dans ce verset, vous avez la responsabilité d'accomplir 2 choses. La première chose, c'est d'amener dans votre vie la taqwa, la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala, le khawf, la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et deuxièmement, qulu qawlan sadida, et dites des bonnes paroles. Dites des paroles qui sont véridiques, c'est-à-dire ce qu'il y a dans votre cœur doit être la même chose qu'il y a sur votre langue. Le cœur doit être pur et la langue aussi doit être pure. Et en retour de ça, en récompense de ça, Allah subhanahu wa ta'ala dit
que je faciliterai pour vous l'accomplissement des bonnes actions, première chose. Et deuxième chose, Allah subhanahu wa ta'ala dit que je vous pardonnerai vos péchés. On a dit, quoi demander de plus? Quoi demander de plus que si nous avons cette garantie de la part d'Allah subhanahu wa ta'ala qu'il nous facilite l'accomplissement des bonnes œuvres et qu'il nous pardonne nos péchés. Pourquoi? Parce que l'objectif même de l'être humain, c'est de pouvoir accéder au paradis d'Allah subhanahu wa ta'ala, c'est de pouvoir acquérir le contentement d'Allah subhanahu wa ta'ala et c'est de pouvoir faire en sorte que ses péchés sont pardonnés. अब इस आयत को हम खोलते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह। तकवा क्या चीज है? कोई ये कहे कि मौलाना साहब कहते हैं अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो, ये नहीं बताते कि अल्लाह से डरना है क्या। खुदा का खौफ पैदा करो, खुदा का खौफ है क्या, ये नहीं बताते। जो है वो ये कहता है कि अल्लाह से डरो, खौफ पैदा करो, खुदा का खौफ खाओ। खुदा का खौफ ये है, तुम एक बंद कमरे में बैठे हो, कोई देखने वाला नहीं, तुम्हारा रोजा है, वहां एक फ्रिज भी है, तुम्हारे लिए चीजें रखी हैं, नेमत है, तुम रोजे से हो, अगर तुम खोल के कोई चीज पी लोगे, खा लोगे, कोई देखने वाला नहीं। लेकिन इस खौफ से कि नहीं मैं रोजे से हूं, अल्लाह का हुक्म टूटेगा, अल्लाह देख रहा है, ये अल्लाह का खौफ है। किसी की जरूरत नहीं है अल्लाह के खौफ के लिए। अल्लाह का खौफ अपने दिल में खुद पैदा करो। एक काफिला जा रहा था, उन्होंने देखा कि एक काश्तकार जो है वो काम कर रहा है ज़राअत का, तो इनके पास उनकी सारे ग्रोसरी वगैरह ख़त्म हो चुकी थी, जिनस वगैरह, तो वो उन्होंने उसके पास गए, वो चावल था या जो भी कुछ वो कर रहा था, उससे कहा कि भाई कुछ हमारा खाना ख़त्म हो गया, तुम दे दो हमें। उसने कहा जी मैं नहीं दे सकता, मैं तो नौकर हूं। ने कहा इसीलिए तो तुमको कह रहे हैं, मालिक होता तो शायद न देता वो, तो हम तुम्हें कुछ पैसे दे देंगे, तुम दे दो। उसने कहा नहीं जी नहीं, मैं नहीं दे, मेरा मालिक जब देखेगा तो बहुत नाराज होगा जब उसे पता चलेगा। अरे उसने कहा कुछ नहीं पता चलेगा, कोई नहीं देख रहा। उसने कहा हुजूर मेरा मालिक नहीं देख रहा, लेकिन मालिक का मालिक देख रहा है, और उसने देने से इनकार कर दिया। यह है तकवा, यह है खौफ खुदा। अगर इंसान के दिल में यह बैठ जाए कि जो मैं काम कर रहा हूं, और वो दिल में खटक रहा है कि ये सही नहीं है। अल्लाह ने गुनाह में ये चीज रखी है कि जब इंसान से कोई गुनाह सरजद होता है, दिल की घंटी बजती है। अल्लाह ने हर दिल में एक मुफ्ती बिठा रखा है, दिल कहता है कि ये गलत है, ये नहीं करना चाहिए। अगर उसके कहने पे वो रुक जाए तो ये खौफ खुदा है। On a dit que maintenant, nous allons voir un peu plus en détail ce que ce verset veut dire. Alors le verset, on a dit qu'il parle de la taqwa, de la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala. Mais la taqwa, exactement c'est quoi? Il dit, certains, lorsqu'on leur demande quelle est l'explication exacte de la taqwa, eh bien ils ne donnent pas l'explication exacte, ils disent que c'est la crainte d'Allah. Mais la crainte d'Allah comment? On a dit que, regardez, je vous donne un exemple. Un exemple pour comprendre exactement ce que veut dire cette taqwa. Ici, une personne est dans sa chambre, tout seul, et il est en état de jeûne. Et là, à proximité de lui, le frigo et tout ce qu'il y a comme facilité pour manger et pour boire. Mais à ce moment-là aussi, où personne ne peut le voir, il a cette crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala qui l'empêche de manger ou de boire quelque chose, qui l'empêche de rompre son jeûne et de rompre l'ordre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il dit c'est ça la taqwa. Il donne un exemple, il dit il y avait une caravane qui passait et ils sont passés auprès d'un agriculteur. Et lorsque leur vivre était terminé, ils ont demandé à manger à cet agriculteur quelque chose à manger. Alors lui, il a répondu que moi je suis un simple employé
je ne suis pas le patron de cette terre. Alors il a refusé de donner. Alors les gens de la caravane lui ont dit, mais ton patron n'est pas là, ton patron ne te voit pas. Alors il a dit, non, mon patron, s'il me voit, il sera en colère. Mais il a dit que même si mon patron n'est pas là, c'est-à-dire mon malik, mon patron n'est pas là, mais le patron des patrons, il me voit. Et donc cela montre quoi? La crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala dans le cœur de cette personne. On a dit, c'est ça même, la taqwa. Il dit que si je fais une action qui est contraire à l'ordre d'Allah subhanahu wa ta'ala, eh bien mon cœur, il n'est pas tranquille. Dans mon cœur, il y a quelque chose qui se passe. Il y a un ressenti dans mon cœur tremble parce qu'il n'est pas tranquille que j'ai accompli une action qui est contraire à l'ordre d'Allah subhanahu wa ta'ala. C'était comme si dans le cœur de chaque personne, Allah subhanahu wa ta'ala, il a mis un mufti donc qui lui donne cette compréhension de dire est-ce que cette action que j'ai accomplie c'est une bonne ou bien une mauvaise action. Parce que si l'action qu'il a accomplie c'est une mauvaise action, alors son cœur n'est pas tranquille. So ya ayyuhalladhina amanu taqullah तक समझ में आ गया। दूसरी चीज क़ूलू क़ौलन सदीदा, ठीक बात करो, सच कहो, जो जबान से निकले वो सच हो। यही दो काम अल्लाह ताला हमसे करने को कह रहे हैं कि इत्तक़ुल्लाह व क़ूलू क़ौलन सदीदा। याद रखिए, अगर हम अल्लाह का खौफ अपने अंदर रखकर सच बोलेंगे, अल्लाह ताला ने ये जिम्मा ले लिया है कि तुम ये दो काम करो तो मैं युस्लिह लकुम अअमालकुम, मैं तुम्हारे अमाल को दुरुस्त कर दूंगा। आपने सुना होगा एक टर्म, बहुत ही, अब तो उससे भी ज्यादा एडवांस हो गए, ऑटो पायलट, कि जहाज लैंडिंग के वक्त ऑटो पायलट पे लगा दिया बैठे। अल्लाह ताला हमें ये कह रहे हैं कि आप तकवा इख्तियार करें और सच बात कहें, तो हमने अपने आप को अब ऑटो पायलट पे लगा। अब अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मैं तुम्हारे अमाल को दुरुस्त करूंगा। कहीं भी हमसे कोई चूक होने वाली होगी, अल्लाह ताला हमें वहां से हटा लेंगे, उससे बचा लेंगे। अगर हमसे कोई गुनाह सरदर्द होने वाला दिमाग में भी आएगा, अल्लाह ताला हमको उससे बचा लेंगे। ये अच्छा, अब क्या करें? सच बोलें। अल्लाह ताला ने फरमाया, बल्कि शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह छोटे हैं, जा रहे हैं पढ़ने के लिए, मां ने 40 दीनार उनके कपड़े में सी दिए और वो जा रहे हैं काफले के साथ। डाकुओं ने वहां पे एक हल्ला बोला और इन्होंने देखा कि ये बच्चा तो अलग बैठा, सबके नाम माल लूट लाट के वो जनाब एक जगह बैठ गए। इस बच्चे को एक डाकू ने पकड़ा और ये कहा कि तुम्हारे पास पैसे हैं? उसने कहा जी हैं। कितने हैं? उसने कहा जी 40 दे रहा हूं। उसने कहा अच्छा। उसने कहा जी 40 दीनार। मैंने कहा कहाँ है? तो उसने अपना वेस्ट कोट दिखाया, उसने कहा कि इसके अंदर सिले हुए हैं। तो उसके ऊपर डाकू पे इतना असर हुआ, उसने जाके अपने सरदार को बताया। उसने कहा कि ये बच्चा मुझे बता रहा है कि इसमें सिला हुआ है। तो सरदार ने आके ये कहा कि अगर तुम हमें नहीं बताते तो हम कभी भी ये नहीं जान सकते थे कि तुम्हारे पास पैसे हैं, तुमने हमें क्यों बताया? उसने कहा जी मेरी मां ने चलते हुए ये कहा था कि बेटे बस एक नसीहत तुम्हें कर रही हूं कि कभी झूठ मत बोलना। आपने मुझसे पूछा कुछ पैसे हैं, मैंने कहा मैं झूठ नहीं बोलूंगा, मैंने इसलिए आपको बता दिया। उसके सरदार के ऊपर इतना असर हुआ, उसने सबका पैसा जो लूटा था वो वापस किया और पूरे उस ग्रुप ने ये तौबा कर ली कि आइंदा से हम ये डाका मारना और ये लूटना लोगों को छोड़ दें। इसी तरीके से एक हैं मौलाना आशिक इलाही कांधलवी, बड़ा नाम मशहूर है, अंग्रेजों के दौर की बात है। कांधले में एक नए जज साहब आए, गोरा, ब्रिटिश। वो आके जज लगा वहां कांधले की कोर्ट में।
کیس دیکھا، اس نے فائل نکالی تو ایک کیس تھا مسلمان اور ہندوؤں کے درمیان، ایک تنازع تھا زمین کے اوپر۔ ہندو یہ کہتے تھے کہ یہ ہماری زمین ہے، ہم اس پہ مندر بنائیں گے، اور مسلمان یہ کہتے تھے کہ نہیں، یہ ہماری زمین ہے، ہم اس کے اوپر مسجد بنائیں گے۔ تو جج نے دیکھا کہ یہ 20 سال سے یہ کیس چل رہا ہے۔ اس نے پوچھا اپنے جو بھی ان کا کارندہ تھا اس سے کہا، اس نے کہا جی یہ تو چل رہا ہے، بس ہر دفعہ پیشی ہوتی ہے پھر آگے بڑھا دو۔ کہا نہیں، بلاؤ کسی ایسے ثالث کو بلاؤ کہ جن پہ دونوں کا اتفاق ہو۔ مولانا عاشق الہی کاندھلوی کا نام لیا گیا۔ تو مولانا عاشق الہی کاندھلوی کے نام کس نے دیا؟ ہندوؤں نے کہا کہ مولانا عاشق الہی کاندھلوی اس کے گواہ ہیں۔ اچھا، مسلمانوں سے کہا کہ مولانا عاشق الہی کاندھلوی جو ہیں وہ ثالث بنیں گے۔ انہوں نے کہا جی بالکل صحیح ہے، بہت ماشاءاللہ بزرگ ہیں، عمر رسیدہ ہیں، ہمیں بالکل جو وہ کہیں گے ہمیں منظور۔ مولانا عاشق الہی کاندھلوی کے پاس گئے، جا کے کہا کہ اس طریقے سے آپ کو گواہی دینی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ میں نہیں آ سکتا، میں نے قسم کھائی ہوئی ہے کہ میں گورے کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا۔ اچھا اب کیا کریں؟ معاملہ پھنس گیا۔ تو دل میں آیا اس کے کہ بھائی جج نے یہ تو سجیسٹ کیا تھا نا، جج نے کہا تھا، جا کے ہم جج کو بتا دیتے ہیں یہی بات، دیکھیں کیا کہتا ہے وہ۔ جا کے جج کو بتا دیا کہ حضور ہم گئے تھے ان کے پاس، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ اس نے قسم کھائی ہوئی ہے کہ ہم جج کی گورے کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتے۔ جج نے یہ کہا کہ ان سے کہیں کہ وہ آ جائیں، شکل میری نہیں دیکھیں گے، ہم یہاں ایک پردہ لگا دیں گے، وہ پردے کے پیچھے کھڑے ہو کے گواہی دے دیں۔ مولانا عاشق الہی کاندھلوی آئے، آ کے ان سے جب وہ حلف لے لیا کہ جو کچھ کہوں گا سچ کہوں گا، سچ کے سوا کچھ نہیں کہوں گا۔ اس کے بعد ان سے پوچھا گیا، انہوں نے کہا کہ میں اللہ کو حاضر و ناظر جان کے یہ گواہی دیتا ہوں کہ یہ زمین ہندوؤں کی ہے۔ اب ہندو تو خوش، ان کے تو، لیکن مسلمان کا منہ کھلا کا کھلا رہے۔ مولانا عاشق الہی کاندھلوی نے کہا اچھا میں اب جا، میں نے اپنا کام کر لیا، میں جا۔ انہوں نے کہا کہ او جناب، ان کے پیچھے پیچھے سارے ہندو کہیں پھلانگے مار رہے ہیں، کہیں کچھ، اور لے جا کے باہر مولانا عاشق الہی کاندھلوی کو کندھے پہ اٹھا لیا اور کہہ رہے ہیں مولانا کی جے ہوئے، مولانا کی جے۔ مولانا نے کہا کہ میں کوئی لیڈر بننے نہیں آیا تھا یہاں، مجھے اتارو۔ کہا کہ حضرت، مولانا نے کہا کہ میں نے اپنا کام کر لیا، میں چلا۔ اور یہ کہہ کہ جیسے ہی چلے، تمام ہندوؤں نے کہا، سینکڑوں ہندوؤں نے، کہ مولانا اب آپ اکیلے نہیں جائیں گے، ہم بھی آپ کے ساتھ جائیں گے۔ اشہدو ان لا الہ الا اللہ واشہدو ان محمد رسول اللہ۔ اور وہ سب ان کے ساتھ مسلمان ہو کے گئے۔ اور اس زمین پہ کیا ہوا؟ مسجد تعمیر۔ یہ ہے اللہ کے معاملات۔ یصلح لکم اعمالکم، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم سچ بولو، تقوی اختیار کرو، فیصلہ مجھ پہ چھوڑو، دلوں کا پھیرنے والا میں ہوں، میں فیصلے کروں گا اور میں تمہارے اعمال درست کروں گا۔ یہ ایک واقعہ ہے اس میں۔ On a dit que, donc jusque-là, nous avons compris le sens du début de ce verset dans lequel Allah subhanahu wa ta'ala il parlait de la taqwa. Dit maintenant, voyons la suite de ce verset. Allah subhanahu wa ta'ala dit وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا, et dites la bonne parole, la parole véridique. On a dit que, n'oublions pas que dans ce verset, Allah subhanahu wa ta'ala, il nous dit que si nous allons joindre avec la taqwa la bonne parole, alors Allah subhanahu wa ta'ala, il prend la garantie de nous faire faire des bonnes actions.
Il prend la garantie de nous donner le tawfiq d'accomplir des bonnes actions. Il dit qu'on peut donner cet exemple comme l'avion est en pilotage automatique, et bien c'est exactement la même chose. Que si une personne fait son travail, sa responsabilité d'amener dans sa vie la taqwa et également de dire des bonnes paroles, alors c'est comme si de la part d'Allah subhanahu wa ta'ala directement, il y aura cette aide automatique pour qu'il accomplisse les bonnes actions. Et Allah subhanahu wa ta'ala, il protège cette personne des mauvaises actions, quand bien même il peut y avoir dans son cœur, dans son esprit, l'intention d'accomplir cette mauvaise action. Il est protégé par Allah subhanahu wa ta'ala. Il dit, pour comprendre cela, on va raconter l'histoire de Cheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayhi, lorsqu'il était encore tout jeune, il était encore tout petit, et il allait prendre la caravane donc, et sa maman lui avait donné 40 dinars, 40 pièces d'or. Et à ce moment-là donc, il rentre dans la caravane, le voyage commence, et comme c'était certaines fois l'habitude, les gens étaient attaqués par des brigands. Et là, les brigands commencent à attaquer les gens, etc. Et lorsqu'un brigand vient à lui et lui demande « Est-ce que tu as de l'argent ?» Alors là, au lieu de cacher et de ne pas dire qu'il possède de l'argent avec lui, les fameux 40 dinars, eh bien, avec toute honnêteté, il dit à ce brigand « Eh bien, j'ai 40 dinars avec moi. » Il lui demande c'est où. Il le montre exactement où sa maman a placé dans sa veste les 40 dinars. Alors, le brigand, il était étonné. Il était choqué. Comment est-ce possible que ce jeune-là, il a autant de taqwa qu'il ne va pas mentir pour cacher son argent, il va dire la vérité. Alors, il va voir son chef et il va expliquer la situation à son chef que regarde, un jeune enfant, il possède autant de taqwa qu'il ne va même pas cacher, malgré qu'il sait le risque qu'il va se faire voler. Alors, le chef, il vient et il demande à cet enfant, pourquoi tu n'as pas caché ton argent? Pourquoi tu as dit que tu possèdes cet argent alors que tu sais que tu allais te faire voler? Alors il a dit, ma maman m'a donné cette éducation et elle m'a dit que je te donne un conseil, ne mens jamais. Alors par cette parole de Cheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayhi, le chef des brigands, il était étonné. Il était étonné, il était choqué et il a fait tawbah envers Allah subhanahu wa ta'ala et il a ordonné que tout l'argent qui a été volé soit rendu aux gens. Donc regardez, ça c'est la taqwa qui a amené les gens à accomplir le tawbah. Il dit de la même manière, on va raconter l'histoire de Maulana Ashiq Ilahi Kandehlawi rahmatullahi alayhi. Il dit que c'était à l'époque où donc l'Inde était une colonie anglaise. Et il dit il y avait une histoire de terre. Il y avait donc un différend entre les musulmans et les hindous concernant une parcelle de terre. Alors, ce cas-là était devant la justice depuis plus de 20 ans. Et il a été décidé par le juge qu'on va appeler une tierce personne pour apporter donc son argumentation et son témoignage pour pouvoir décider et prendre décision dans cette affaire. Alors les musulmans, alors le juge il a décidé de faire appel à Maulana Ashiq Ilahi rahmatullahi alayhi. Les musulmans bien évidemment ils étaient d'accord et ils pensaient qu'avec le témoignage de Maulana, eh ben, les musulmans allaient avoir gain de cause et la terre aurait été accordée aux musulmans et dessus ils avaient déjà fait l'intention de construire une masjid. Alors les gens ont demandé à Maulana de venir et de témoigner en leur faveur comme le juge l'a ordonné. Et en réalité, Maulana avait pris qasam de ne pas regarder donc le visage du colonisateur. Et il a dit, bon ben c'est pas grave, à ce moment-là tu viens quand même dans la cour de justice, on mettra un voile, etc. et tu pourras témoigner. Alors, Maulana il est arrivé comme il avait été dit, il vient dans la cour de justice et il dit que voilà, je jure de dire uniquement la vérité, rien que la vérité, etc. Et maintenant, lorsqu'on lui demande eh ben, de témoigner en la faveur des musulmans, il dit que je jure par Allah subhanahu wa ta'ala que cette terre appartient pas aux musulmans,
mais plutôt il appartient aux hindous. Alors les musulmans étaient étonnés, étaient choqués, et parce qu'ils pensaient que Maulana allait témoigner en leur faveur. Alors Maulana il reprend son chemin, il part, et les hindous étaient tellement contents, ils commencent à le porter par joie, etc. Maulana dit, je ne suis pas venu ici pour devenir un leader, mais il dit que je suis venu ici pour dire la vérité, même si cette vérité va à l'encontre des propres intérêts des musulmans. Et les hindous étaient tellement étonnés qu'ils ont tous accepté la shahada, ils ont récité Ashhadu an la ilaha illallah wa Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Tout le monde a accepté l'islam, et donc par la suite ce parcelle de terre-là a été transformé donc en une masjid. On a dit que lorsque Allah subhanahu wa ta'ala il accorde une personne la taqwa, et cette personne avec la taqwa il dit la bonne parole, Allah subhanahu wa ta'ala insuffle dans son cœur yuslih lakum a'malakum, c'est-à-dire l'accomplissement de bonnes œuvres. ایک بات اور بتا دیجئے کہ جج نے یہ فیصلہ دیا، جج نے لکھا فیصلے میں کہ آج مسلمان ہار گیا لیکن اسلام جیت گیا، یہ بتا دیجئے۔ Également, le juge avait écrit cette parole, avait dit qu'aujourd'hui, les musulmans, ils ont perdu le procès. Les musulmans, ils ont perdu le procès, mais l'islam a gagné. تو اللہ تعالیٰ اس طریقے سے ہمارے اعمال کو ان کی اصلاح فرماتے ہیں۔ اگر ہم سچ بولیں، تقوی ہو، تو اللہ تعالیٰ کے اوپر ہم اپنے اعمال چھوڑ دیں۔ اللہ کی رضا میں اگر ہمارے اندر اللہ کی رضا نہیں ہے، اگر ہمارے اندر یہ دو کوالٹیز نہیں ہیں، تو ہمیں تکلیف ہی تکلیف ہے، پریشانی ہی پریشانی ہے۔ کیوں؟ ہماری مرضی کے مطابق بھی کوئی چیز ہوگی تو اس میں برکت نہیں ہوگی، کیونکہ اللہ راضی نہیں ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے سارے کام ہو رہے ہیں، ہمیں ڈالر پہ ڈالر آ رہے ہیں، یورو پہ یورو آ رہے ہیں، لیکن اگر اللہ راضی نہیں ہے تو وہ کسی کام کا نہیں ہے، جس طریقے سے آیا ہے اسی طریقے سے چلا جائے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جس نے اللہ کی اطاعت کی اور اس کے رسول کی، فقد فاز فوزا عظیما، اس کو بڑی کامیابی ملی۔ اب بڑی کامیابی کیا ہے؟ اگر اللہ کسی بادشاہ کے محل سے یہ اعلان ہو کہ آؤ جو چاہو لے جاؤ، آؤ آ کے مجھ سے جو مانگو میں دوں گا۔ کوئی شخص جا کے یہ کہے کہ حضور مجھے تو ایک میچ باکس چاہیے، تو بادشاہ کہے گا کہ اس نے میری توہین کی ہے، میرے منصب کے مطابق اس نے مجھ سے نہیں مانگا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ فقد فاز فوزا عظیما، اس کو اتنی بڑی کامیابی ملے گی آپ اس کا احاطہ نہیں کر سکتے وہ کیا ہے۔ اگر مختصر الفاظ میں بتاؤں کہ اگر میں یہ چاہوں کہ میرے دل میں اس وقت یہ خواہش پیدا ہو رہی ہے کہ یہ ہو جائے اور اللہ تعالیٰ وہ کر دیں، تو کیا یہ میری کامیابی نہیں ہے؟ ہر کام جس میں میں یہ چاہوں کہ یہ ہو جائے اور وہ ہو جائے۔ وہ بہلول سے کسی نے پوچھا کہ بہلول کیا حال ہے؟ بہلول نے کہا کیا حال پوچھتے ہو اس کا کہ جس کی مرضی سے پوری دنیا چل رہی ہے؟ لا حول ولا قوت الا باللہ، تم خدا کے خدائی دعویٰ کر رہے ہو؟ اس نے کہا نہیں جی نہیں۔ اس نے کہا میں نے اپنی مرضی اللہ کی مرضی پہ ختم کر دی، اب جو کچھ ہو رہا ہے اللہ کی مرضی سے وہ میری مرضی سے ہو رہا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سب سے بڑی کامیابی یہ ہے کہ ہم جو چاہیں وہ ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ تم دو یہ کام کرو اور دو کام میں کروں گا، تمہارے اعمال کی اصلاح بھی میں کروں گا اور تمہارے گناہ بھی میں بخش دوں گا۔ شارٹ کٹ جنت کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں پوری زندگی کا نچوڑ دے دیا۔ اب ہمیں یہ
اپنے آپ کو اس کے لیے تیار کرنا چاہیے کہ ہم کبھی کوئی غلط بات نہ کریں جو دل میں ہو. دیکھیں صدیق ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا ٹائٹل ہے صدیق. کیا معنی ہے صدیق کا؟ علماء نے لکھا ہے کہ صدیق وہ ہے کہ جس نے کبھی زندگی میں کوئی جھوٹ نہ بولا ہو، زندگی میں کبھی کوئی جھوٹ نہ بولا ہو، وہ صدیق ہے. لیکن ایک جماعت نے، علماء کی ایک جماعت نے لکھا ہے کہ صدیق کے معنی ہے جو دل میں ہے وہ زبان پہ. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کبھی دل اور زبان کا کنٹرڈکشن نہیں رہا، ہمیشہ جو دل میں ہے وہی زبان پہ ہوا. تو اس کا مطلب یہ ہے ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اسلام کے اصولوں پہ عمل کرتے ہوئے وہ کہیں جو ہمارے دل میں ہے. اگر بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ کسی کے اللہ تعالیٰ جب آخرت میں سوال فرمائیں گے کہ تم یہ اعمال لے کے آئے ہو ہمارے پاس، کیوں؟ تم نے گناہ کیے اتنے سارے کیوں کیے؟ تو اگر وہ یہ کہے کہ یا اللہ آپ نے جس دور میں ہمیں بھیجا تھا دنیا میں وہ تو بڑا کرپٹ دور تھا، تو بڑا خراب دور تھا، ہم کیسے بچتے؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ تم نماز پڑھتے ہو؟ جی پڑھتے ہیں. کیا یہ نہیں پڑھتے ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم؟ اگر تم کہیں پہ پھنس جاؤ تو بھائی میں نے تو تمہیں کہا ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم، مجھ سے پوچھو تو. لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ ہماری جو زبان پہ ہے بس وہی جاری ہے، بس ہمیں نہ اس سے مطلب سے کوئی وہ واسطہ نہ کچھ. ہمارے دل کی اور زبان کی کوارڈینیشن ہے. ہم اہدنا الصراط المستقیم تو کہتے ہیں لیکن ہم حقیقت میں سوچتے نہیں. آج میں ایک بات ذکر کر رہا تھا کہ اگر ہم سوچ کے ہر عمل کریں، اللہ کی قرآن کریم کے اصولوں کو بتائے ہوئے پہ عمل کریں، تو ہم اپنی ہر عبادت کو اتنے ہم اس کی پوری اس کی جو ہے نا وہ افادیت حاصل کریں گے. کیسے؟ مثال کے طور پہ میں کہتا تھا کہ ہم وضو کرتے ہیں 2 منٹ 3 منٹ لگتے ہیں، لیکن آپ مجھے بتائیے کہ اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب تم وضو کرتے ہو تو پانی کے ساتھ تمہارے گناہ دھلتے ہیں. اب اگر آپ یہ سوچئے کہ آپ وضو کر رہے ہیں اور آپ کو پانی ٹپک رہا ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں، ذرا اس پانی کو سوچئے تو کہ آپ کے گناہ اس کے ساتھ جا رہے ہیں. کتنا آپ تو 20 منٹ لگائیں گے کہ کسی طریقے سے زیادہ وقت لگا دو تاکہ زیادہ سے زیادہ گناہ چلے جائیں. تو یہ ہے جب ہم اس کا نماز کی ابتدا یہ ہے کہ ہم وضو کریں، وضو خشوع و خضوع کے ساتھ کریں گے تو ہماری نمازیں بھی اچھی ہوں گی، ہماری نماز میں خشوع و خضوع پیدا ہوگا. اور اللہ کی سچی بات تو یہ ہے کہ ہماری نمازیں تو بہت دور کی بات ہیں، ہمارا قرآن کریم کے تلفظ ہی صحیح نہیں ہے. یعنی ہمارے سورۃ الفاتحہ پڑھ ایسے لوگ ملتے ہیں آج کل، افسوس ہوتا ہے کہ ان کی سورۃ الفاتحہ ہی صحیح نہیں ہے. اور جس کی سورۃ الفاتحہ نہ ہو اس کی نماز کیا ہوگی؟ یہ چیزیں ہماری کمزوریاں ہیں. اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم قرآن کریم کی صحیح تلاوت کر سکیں اور اپنی نمازوں کو درست کر سکیں اور اس میں خشوع و خضوع پیدا کر سکیں. Moana nous dit donc que, on revient à ce verset, Allah subhanahu wa ta'ala nous dit que si il y a donc la taqwa, la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala, et cela est conjugué à qulu qawlan sadida, de dire les bonnes paroles, alors Allah subhanahu wa ta'ala, il fera que les actions que cette personne va pratiquer, ce seront des bonnes actions, des bonnes œuvres. Moana dit que si nous allons prendre ce chemin-là, alors nous aurons le rida, c'est-à-dire le contentement, la satisfaction d'Allah subhanahu wa ta'ala.
Si nous n'avons pas, au contraire, la satisfaction d'Allah subhanahu wa ta'ala, alors notre vie sera une multitude, une succession de problèmes. Et il n'y aura pas de baraka, de bénédiction de notre vie. Peut-être que nous allons voir défiler devant nous les dollars, les euros, mais malgré tout, il n'y aura pas de baraka de notre vie. Pourquoi? Parce qu'il n'y aura pas de contentement d'Allah subhanahu wa ta'ala. Dans le verset, Allah subhanahu wa ta'ala dit وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. Que celui qui obéit à Allah subhanahu wa ta'ala et à son prophète, alors cette personne aura une grande réussite. Mais c'est quoi la grande réussite? Maana il dit que c'est comme si un roi, il fait cette annonce et il demande au peuple, demandez-moi ce que vous voulez. Alors là, une personne, parmi la cour du roi, qu'est-ce qu'il demande au roi? Il demande des choses insignifiantes, comme par exemple une boîte d'allumettes, ou bien quelque chose d'insignifiant, sans valeur. Alors, le roi, il se sentira humilié, offensé. Pourquoi? Parce que la personne ne l'a pas demandé quelque chose qui est en adéquation avec sa prestance. Maintenant, il dit que Allah subhanahu wa ta'ala, pour revenir à l'explication de ce verset, Allah subhanahu wa ta'ala, eh bien, si il accorde à cette personne le islah, c'est-à-dire le tawfiq d'accomplir les bonnes actions, eh bien, ce que cette personne désire dans son cœur, Allah subhanahu wa ta'ala fera que cette chose se réalisera. Et donc, pour expliquer, il dit, on a demandé à Bahloul, il dit, quelle est ta situation? Alors, il dit que demander de la situation d'une personne qui, tout ce qu'il désire, eh bien, se réalise. Alors, les gens étaient choqués de sa réponse en lui demandant, mais pourquoi tu dis cela? Alors, il a dit que si une personne, il met ce qu'il veut, ce qu'il désire, en fonction du désir d'Allah subhanahu wa ta'ala, alors c'est comme si il a tout gagné. On a dit, donc on revient à ce verset, Allah subhanahu wa ta'ala nous demande de faire deux travails et Allah subhanahu wa ta'ala, lui, il nous accordera, il nous garantit deux choses. Donc on a dit taqwa et qulu qawlan sadida, les bonnes paroles. Allah subhanahu wa ta'ala dit premièrement, yuslih lakum a'malakum, je vous donnerai le tawfiq d'accomplir des bonnes œuvres et deuxièmement, je vous pardonnerai vos péchés. Dimana, il répète encore ce qu'il a dit au début, il met de l'emphase dessus, que ça c'est un verset qui nous montre un résumé donc vers le paradis. Et il ne faut pas, on attire notre attention en disant il ne faut pas dire des mauvaises paroles. Il ne faut pas prononcer des mauvaises paroles. Regardez, lorsqu'on dit Abu Bakr as-Siddiq, radiyallahu ta'ala anhu, as-Siddiq, le titre de as-Siddiq c'était quoi? Certains ulama ont expliqué que c'était une personne qui n'a jamais menti de toute sa vie. Mais d'autres ulama, pour expliquer le mot as-Siddiq, qu'est-ce qu'ils disent? Ils disent c'est une personne qui, ce qu'il y a de son cœur, c'est exactement ce qui va sortir sur sa langue. C'est-à-dire, en d'autres mots, il n'y a pas de contradiction entre ce qu'il y a sur sa langue et dans son cœur. On doit pratiquer sur cette règle-là. Moana nous dit qu'on doit pratiquer sur cette règle-là. Moana dit que le jour du Qiyamah, lorsqu'une personne va être questionnée par Allah subhanahu wa ta'ala pourquoi il a commis ce péché. Alors, si cette personne-là donne une réponse à Allah disant que oh Allah, tu m'as créé dans une telle période où il était rempli de difficultés, une période de fitna, où il était difficile de s'abstenir des péchés. Alors Allah subhanahu wa ta'ala lui dira, ben, tu n'accomplis pas la salat, et dans la salat tu ne lis pas le verset dans lequel Allah même dit « Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in » toi seul nous adorons et à toi seul nous demandons de l'aide. Ça veut dire que malgré la situation dans laquelle nous vivons, ou l'environnement rempli de péchés dans lequel nous vivons, eh bien le croyant doit avoir dans son cœur cette crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il faut donc avoir la coordination, la symbiose entre le cœur et la langue. Ce qu'il y a dans le cœur doit être dit sur la langue. On a dit que maintenant, si une personne pratique, ça c'était un verset du Coran. Maintenant, si une personne pratique sur le Coran, il va profiter de chaque verset du Coran. On a dit, prenons l'exemple du wudu, des ablutions. Il dit une personne, s'il fait vite ses ablutions, il ne réfléchit pas au hadith, dans lequel le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit que les péchés s'effacent des membres de la personne qui accomplit son wudu. S'il ne réfléchit pas au hadith,
il va faire vite son wudu et il ne va pas prendre son temps avec concentration et dévotion. Par contre, s'il pense au hadith de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, eh bien, il va faire ses ablutions avec concentration et dévotion. C'est comme s'il voyait ses péchés en train de partir de son corps. Il dit de la même manière, lorsqu'il parle de la lecture du Coran, il dit aujourd'hui beaucoup de personnes négligent l'apprentissage d'une lecture correcte du Coran. Beaucoup parmi nous ne savent même pas lire la surah Fatiha correctement. D'une personne qui ne lit pas la surah Fatiha correctement, sa salat même n'est pas valide, n'est pas correcte. Il dit c'est pour ça qu'on demande à Allah subhanahu wa ta'ala le tawfiq de nous accorder donc cette insufflation divine de notre cœur pour pratiquer le dîn avec tawfiq de la part d'Allah. اب ہم نے جس آیت کا بھی سارا ترجمہ دیکھا، اس کی تفصیل دیکھی، ہمیں اب اپنے دل سے یہ وعدہ کر لینا چاہیے کہ یا اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنے اندر تقوی، مضبوط تقوی پیدا کریں، اور جو دل میں ہے وہی ہماری زبان پہ، کبھی جھوٹ نہ بولیں۔ آج کل تو پڑھایا جاتا ہے کہ جھوٹ بولو، مارکیٹنگ سکھائی جاتی ہے، چاہے پروڈکٹ میں وہ ہے نہیں ہے، وہ کہتے ہیں یہ کہو۔ تو اس دور سے ہمیں بچنا چاہیے، اللہ تعالی ہماری حفاظت کرے۔ اب میں کچھ ذکر کے کچھ الفاظ ہیں جو میں آپ کے سامنے اشعار پیش کروں گا، اور اس میں آپ میرے ساتھ، جب میں لا الہ الا اللہ کہوں تو آپ بھی میرے ساتھ کہیں انشاءاللہ، پھر اس کے بعد دعا کریں۔ Voilà, dit donc nous avons vu la traduction et le commentaire de ce verset. Donc il est important pour nous de faire la promesse ferme et sincère dans notre cœur d'amener la taqwa, une taqwa qui est solide, qui est ferme dans notre cœur, d'obéir à Allah subhanahu wa ta'ala, et également d'avoir un cœur qui est propre, qui est pur, de ne pas mentir, de ne pas dire de mauvaises paroles. Et également, il dit que nous vivons dans une société aujourd'hui où on nous apprend à mentir. Certaines fois, dans le marketing de certains produits, même si les caractéristiques ne sont pas trouvées dans le produit, eh bien, on apprend au commercial, la personne qui s'occupe du marketing, de mentir de ce produit. Qu'Allah nous pardonne. On a dit que maintenant, il va dire quelques paroles de poésie sur la mode d'Allah subhanahu wa ta'ala, et nous allons écouter, Inch'Allah, et ensuite nous allons faire dua. فرمائے کہ یار رہے یا رب تو میرا اور میں تیرا یار رہوں، یار رہے یا رب تو میرا اور میں تیرا یار رہوں، مجھ کو فقط تجھ سے ہو محبت، خلق سے میں بیزار رہوں، ہر دم ذکر و فکر میں تیرے، ہر دم ذکر و فکر میں تیرے مست رہوں، سرشار رہوں، ہوش رہے مجھ کو نہ کسی کا تیرا مگر ہوشیار رہوں، اب تو رہے بس تادم آخر ورد زباں ہے میرے الہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ تیرے سوا معبود حقیقی کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں، تیرے سوا مقصود حقیقی کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں، تیرے سوا موجود حقیقی، تیرے سوا موجود حقیقی کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں، تیرے سوا مشہود حقیقی کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں، تیرے سوا مشہود حقیقی کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں، اب تو رہے بس تادم آخر ورد زباں ہے میرے الہ،
لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ۔ سب بندے ہیں، کوئی نبی ہو یا ہو ولی یا شاہنشاہ، سب بندے ہیں، کوئی نبی ہو یا ہو ولی یا شاہنشاہ۔ باغ دو عالم بھی ہے تیری قدرت کے حضور ایک برگے کا، کیوں نہ میں قائل ہوں کہ ہزاروں، کیوں نہ میں قائل ہوں کہ ہزاروں تیری خدائی کے ہیں گواہ، تیری خدائی کے ہیں گواہ۔ خار و گل و افلاک و کواکب کوہ و دریا مہر و ماں، اب تو رہے بس تادم آخر ورد زباں اے میرے الہ۔ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ۔ نفس و شیطان دونوں نے مل کر ہائے کیا ہے مجھ کو تباہ، نفس و شیطان دونوں نے مل کر ہائے کیا ہے مجھ کو تباہ۔ اے میرے مولا میری مدد کر، چاہتا ہوں میں تیری پناہ، مجھ سا خلق میں کوئی نہیں گو بد کردار و نام سیاہ، تو بھی مگر غفار ہے یا رب بخش دے میرے سارے گناہ، تو بھی مگر غفار ہے یا رب بخش دے میرے سارے گناہ۔ اب تو رہے بس تادم آخر ورد زباں اے میرے الہ۔ لا الہ الا اللہ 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 محمد رسول اللہ۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ دعا فرمائیے اللہ تعالیٰ ہماری اس محفل کو قبول فرما، اے اللہ ہمارے اس سننے کو اور اس کہنے کو قبول فرما لے، اے اللہ ہماری یہ ٹوٹی پھوٹی ایک محفل ہے یا اللہ اس میں نور پیدا فرما کر اس کو قبول فرما لے، اے اللہ ہمارے اعمال کو درست فرما دے، اے اللہ ہمارے اندر تقوی پیدا کر دے، اے اللہ ہمارے اعمال کو درست فرما لے، اے اللہ ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ یا اللہ اپنی شان کریمی کو دیکھ یا اللہ، اگر تو ہمارے گناہوں کو بخش دے گا یا اللہ تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہوگی، لیکن اگر تو نے اللہ ہمیں نہیں بخشا تو یا اللہ ہماری دنیا بھی خراب، ہماری آخرت بھی خراب ہے، اے اللہ ہمارے گناہوں کو بخش دے اور معاف فرما دے، اے اللہ ہمیں گناہوں کو بخش دے اور معاف فرما دے، اے اللہ ہمیں دنیا میں بھی کامیابیاں عطا فرما اور آخرت میں بھی ہمارے لیے کامیابیاں رکھ، اے اللہ اے اللہ ہماری پریشانیوں کو دور فرما دے، اے اللہ مسلمانوں میں اتحاد اتفاق پیدا فرما، اے اللہ مسلمان جہاں جہاں پریشان حال ہیں، کفار کے ظلم کا شکار ہیں، اے اللہ غیب سے ان کی مدد فرما، اے اللہ ان کو فتح و نصرت عطا فرما، اے اللہ مسلمان جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں جائز روزگار عطا فرما، جو مقروض ہیں انہیں قرض سے نجات عطا فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد صالح عطا فرما، اے اللہ جو ہمارے اعزاء اور ہمارے دوست احباب اگر کوئی بیمار ہیں اللہ تعالیٰ انہیں شفائے کاملہ عاجلہ مستمر عطا فرما، اور ہمارے اعزاء جو دنیا سے رخصت ہو گئے ہمارے بزرگ اور ہمارے تمام علماء اکرام اللہ تعالیٰ جو وہ جس دنیا سے رخصت ہو گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرما، ان کو اعلیٰ علیین میں جگہ عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ
محمد وآلہ وأصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.